Saya Amirul Latif Abimanyu, NNP 2042211 Saya Ahmad Jadi Sudin, Nah, di sini kami akan menjelaskan tentang pemenuhan tugas EAS mata kuliah elektronika analog. Oke, sebelum itu ada beberapa komponen yang kami gunakan. Yang pertama itu ada power supply 5 volt, terus ada rangkaian, terus ada sensor yang untuk mengukur ya sensor kapasitif. Kemudian yang terakhir ada osiloskop untuk melihat grafik dari sensor yang digunakan. Tiga. Selanjutnya saya akan menjelaskan sedikit mengenai running alat. Jadi di sini kita akan mencoba memasukkan kapasitif sensor ini ke air. Ini kita lihat perubahannya di sini, yaitu grafiknya menjadi lebih kecil. Sementara jika kita angkat kembali, maka grafiknya akan semakin membesar. Hal ini disebabkan karena pada saat kapasitif sensor ini tidak terkena air, ini menjadi 5 volt tegangannya. Tapi ketika diberikan air, dimasukkan air, ini tegangannya mengecil mendekati 1 volt. Sekian. Sekian presentasi dari keempat. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.